Diphu ahithi akulat along pen duplicate mate dui number asang kelongpon. Tangte laso asang kenangponvek abangphu pen lamthe arjutha. News Desk Report, DY 365 Karbi Live. Pherangke bitung atum aphan kero pilo. Neli kipu abang ke lasonlo, neli la dokan aphan sang chonamponlo, laso dokan along hejo. Neli sang chonamponlo, Mahashakti asang namponlo, neliphan abang alangtum nangpulo, neli hodai pon ke 950 si pon he. Setame alangli abang pulo, nangli ponji pulo tangte, ek bag along pen 900 nangpipo wholesale ador pu alam lo he, amatsi neli 1 quintal an ponlo. Amatsi ke asang hem langdamlo, asang abang kalidetlo. Bag abang ke isivet, Mahashakti apacket ake-ar lo. Anke hala duplicate pinaklo arlo abang ke asang abang ke. Lasi hala ke, halaso asang ke arlong ta do, lapen ador setame latum excess endetlo. Lasi lason pulote Karbi Anglong arat ta cheroktok kedun nangji. Lasi duplicate asang abang ke dak kepajor si pajor longledet nangji. Ako jorbom pulote adukan amatsi bon chek hangjang nang khuli longledet nangji. Lalo neli Karbi Anglong arat aphan kipu abang ke. Neli 4 tarik arni si kenampon. Neli quintal isi si ponchot he. Quintal isi, oh, sob duplicate saidelo. Original kalidetlo. Neli abang pukanglo he, jongsi mesen, asang mesen pote neli ke la nanglilong do-an setame pon lapu pusi pu he. Bag 36 ne ko-an dolang setame neli ke pon lapu pusi pu. Setame non ya duplicate pinak amatsi neli ke asang ta chevaipitlo. Lapen neli ta customer an setame heno-ik laplo. Lasi laso dokan lason illegal keklem atum aphan ke adukan amatsi bon chek nangji pusi neli pu. Original asang abag pen duplicate asang abag pen a difference do ma? Abag abang ke isivet, dhuri thekthe. Original abag pen, duplicate abag pen, abag ta isivet, pangthek thekthe. The asang abangsi, arlo abangsi kaprek pinaklo. Hala original asang abang ke asap o, inglit rui do, asang ta me-o, clear o. Lapen duplicate asang abang ke non neli kepon, duplicate asang abang ke asang ta ronjit asang pinak, lapen arlong ta do. Anke ador abang ke latum, ador abang ke excess endetlo. Ronjit asang te ronjit asang ador si en nangji pulo, non abang ke ronjit asang ador en-e si kaprek asang ador si en ronglo alanglitum. Lalo neli kipu abang. Acha, la duplicate ahormu ladak Diphu bojar along nangkele re aputhak la bazar committee lapen town committee aphan pilo nangli ahin pen pu? Neli town committee atum aphan ta pamo neli dam-iklo, sir Bidya Sing Tisso ne pine aphan arju dam-iklo, sir abang nangchechak-onlo. Oh, bazar committee. La sir Bidya Sing Tisso sir abang nangpudunlo, pine president lo, alangli abang nangchechakdunlo, nelitum labang ke ingsaipo, lapen ladak laso asang kevantang an setame pachevoi lapo, lapen pajor longlelo pusi alanglitum nangchechakdunlo. Jongsi labangso non kevantang asang abag an chevoivedet pulote nangli ahin pen kopilo? Lake neli ahin pen pu alamlo Karbi Anglong, lake laso asang do-an setame jor longlelo, non pen amatsi, pini pen amatsi, chevoi lap nangpo, adukan bon chek nangji pusi neli kipu. Karbi Anglong arat aphan choningri ke lalo. Sang kenam puno, ajat kenam setame lang pame pame ponsi nampon nangji, non neli pholo pholo, kaprek atum phophe nangji pusi neli mathapo. Nangli men ke? Neli men Dhorom Sing Teron. Neli do Langmili. পেটলা কওঁ। এইটো কিবা আগৰৱাল। অ, আপুনি তাৰ পৰা কিমান মান বেগ লৈছে? 10 বেগ লৈছোঁ। তেহেঁতে মানে ছাপ্লাই দৰে নেকি? না, না, তেহেঁতেতো হোজাইৰ পৰা আনে। হোজাইৰ পৰা আনে? ইয়াতে হ'লচেল হয়। ইয়াতে হ'লচেল হয়। আপুনি সিহঁতৰ পৰা লৈছে? অ, সিহঁতৰ পৰা লৈছোঁ। আৰু যোৱা, আপুনি কিমান দিন আগত লৈছে এইটো চাউল? এইটো এক সপ্তাহমান হৈছে। কিমান মান বেগ লৈছে আপুনি? 10 বেগ। 10 বেগ চব বিক্ৰী কৰিলে নেকি? হা? 10 বেগো বিক্ৰী কৰিলে নেকি আপুনি? অ, বিক্ৰী কৰিলে। খোলা আছে একটা। সিহঁতৰ লৈছে চাৰি বেগ। এতিয়া ঘূৰাই আনিছে চাৰি বেগটো, ঘূৰাই কিনে দি দিছে তাক। তাৰ পৰা আপুনি হ'লচেল দাম কিমান লয়? আমিতো 5 টকা পাওঁ ইয়াত। তাতে হ'লচেল পৰা আনিছোঁ তাৰ পৰা। তাৰ পৰা কিমান দাম? তাৰ পৰা 35, 50। 35, 50। অ, ইয়াতে 36 বিক্ৰী কৰিছে। না, মইতো প্ৰথমবাৰ আনিছোঁ এইটো। আগতেতো বিক্ৰী কৰা নাছিলে। মই নাজানো যে এনেকা পেকেট দুটা কোৱালিটি আছে। একটা কোৱালিটি মই জানো কি এনেকা একটাহে কোৱালিটি আছে বুলি মই একটা কোৱালিটিহে বিক্ৰী কৰিছোঁ। এতিয়া সি কোৱা মতে জানিছোঁ যে না, দুটা কোৱালিটি আছে, মানে দুটা কোৱালিটি আছে, একটাতো বেছি। কোৱালিটিৰ মাজত অৰিজিনেল, হা? অৰিজিনেল আৰু ডুপ্লিকেটৰ মাজত কিবা ডিফাৰেন্স কিবা আছে নেকি? মানে ৰেট ডিফাৰেন্স আছে। হা? ৰেট ডিফাৰেন্স আছে, একটা 950 টকা, একটা 900 টকা। কিহৰ ৰেট কাৰণে, বেগটো ছেম আছে, পেকেটটো কিবা ডিফাৰেন্স আছে নেকি? পেকেটটো কিবা ডিফাৰেন্স নাই? পেকেটটো ডিফাৰেন্স নাই, পেকেটটো একেটা আছে, পেকেটটো ডিফাৰেন্স নাই। আৰু আনিছে ক'ৰ পৰা আনিছে? এইটো কিবা পেটলা মাৰৱাৰীটো, আগৰৱাল। পেকেটটো ছেম আছে হ'লে কি কাৰণে দামটো ডিফাৰেন্স হয়? এইটো কোৱালিটি ডিফাৰেন্স আছে, একটাতো ষ্টিম নিচিনা আছে আৰু একটা প্লেন আছে।